Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Semes TV. Kita masih berada di GOR SGL dalam rangka mabar GOR SGL. Oh, ada suaraan tapi. Lan? Mohon. Itu menuju Mas Anes. Sama tentara bayaran. Tentara iya, Kurdi itu kan. Anu hiji deh. Tambah tentara bayaran. Tentara Vietnam. Perlu diinvestigasi di sini dengan pinggiran, Bos. Tentara bayaran. Tambah senapan. Aduh, anu kitu mah orok oge bisa, nak. Masuk. Sok, sok. Ayo. Ayo, mama, ayo kawani, kalamar, minta lagi kena cari ngilu aja. Jika lahir apa itu? Jika Ayo, ayo, ayo. Jadi wasit lagi enak. Kalah aja deh harapnya ya.